Ахәаша ашьыжь инаркны Аҟәатәи аџьаама акәша-мыкәша ауаа ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа аизара иалагахьан амсылманцәа рзы ашықәс аҩныҵҟа ихадоу Кәырбан ныҳәа азгәаҭаразы. Ари саргьы амысылман жәлар зегьы рзыҳәан еиԥш, ари иреиҳаӡоу ныҳәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп амысылман рзыҳәан адунеи аҟны. Аҵакыс иамоу аԥааимбар Авраам дԥааимбарны ажәлар рҟынӡа ҳазшаз иажәа назгоз аӡә иакәын. Дҵас идиҵон, адырра ииҭон, уҷкәын ԥсаҭас дҟаҵа ҳәа. Нас иҷкәынгьы ҳазшаз игәра згоз, ҳазшаз дхазҵоз ус ҷкәынны дызҳауан. Нас аб игәҭыха аниеиҳәа иҷкәын, аҷкәынгьы ачҳара аарԥшны иҳәоит, саб ҳазшаз ибзоуралоуп ҳаргьы адәы ҳзықәу, ҳазшаз ирыцҳашьара закәу аадыруеит, ибзиабара закәу аадыруеит, иудиҵаз ажәа нагӡа ҳәа иеиҳәоит, убасҟак иқәгәыӷуеит ҳазшаз, уҷкәын чча ҳәа ахьиеиҳәогьы, убригьы наигӡоит ҳәа убасҟак диқәгәыӷуеит. Нас дыхиоушәа аниба ҳазшаз усгьы Авраам ус игәы дҭаҵәыуа, иҷкәын дшьны адәы дышԥақәиҵоз, даанкыланы абри аамышьҭахь амысылманра, абри ҳазшаз ихаҵара, ҳазшаз иқәгәыӷра, ҳазшаз иӡәра, убри зегьы егьырҭгьы иргәалашәара азыҳәаны абри акәырбан ныҳәаны иаҳзааишьҭит. Иахьа уажәраанӡагьы убри аныҟәгара амысылман жәлар рҿуп есышықәса. Абри амза Зулҳиџьџьа ахьӡуп абри иара, абри акәырбан ныҳәа аныҟоу, убри ҳаџьра ианцо аамҭазоуп. Убри ҳаџьра аҵасқәа руакы иаргьы алоуп убра. Ҳаџьра далганы ушьҭа игәы рҭынчны ауаҩы, нас абри аԥсаҭа ҟаиҵоит. Аныҳәа зҽалазырхәыз зегьы аџьаама аҩныҵҟеи ашҭеи ирызкуамызт, убри азоуп аиҳараҩык амҩаду аҟны Аллаҳ изимҵаныҳәоз. Аԥсны атәылауаа рыбжьара иҟоуп амсылман дин здызкылазгьы. Убри анаҩсгьы атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз аԥсуаа динла имсылманцәоуп. Иахьа ареспубликаҿы рхыԥхьаӡара маҷӡам амсылманцәа, Абжьаратәи Азиа аҳәынҭқаррақәа рҟынтә арахь аамҭала аусура ҳәа иааз алаҳҵозар. Адунеи зымҽха зкыз ачымазараҿы иахҟьаны аџьаама дуқәа реиҳарак рышәқәа аркуп аныҳәаҽны. Убас шакәугьы, амсылман дахьыҟазаалакгьы аныҳәа азгәеиҭоит. Амсылманцәа иршьуеит ашьтәақәа, акәац рзыршоит агәылацәеи аҭынхацәеи аӷарцәеи. Убасҵәҟьа рхы мҩаԥыргоит Аԥснытәи амсылманцәагьы, аха сынтәа уи амҽхак акыр еиҵоуп. Хымԥада, иахьа уи ҟаҳҵоит ҳара, аха абри аҭагылазаашьа иахьа иҟоу Аԥсны амацара акәым, адунеи зегьы аҟны абри ачымазара иахҟьаны гәыкала ишаҳҭахыз анкьа ишыҟаҳҵоз еиԥш ус алшара ҳамаӡам иахьа. Амала ашьтәақәа иҳамоу шьны, хымԥада, рхәы ҳшоит. Нас иаҳа иахьатәи амш азыҳәан иаҳа изкны, иаҳа изҭахуп ҳәа иаҳԥхьаӡо, рхыԥхьаӡарагьы нас асиа инҵаны иҳамоуп. Убарҭ рхәы ҳшоит. Агьырахь, аныҳәаҵас џьара ҳаизо, анкьа ишаҳҵоз еиԥш, урҭқәа алшара ҳамаӡам сынтәа. Амсылманцәа рныҳәа хымш ицоит, уи аамҭа иалагӡаны ауацәеи аҭынхацәеи еиҭанеиааиуеит, ныҳәатә чысла аишәақәа дырхиоит, еидныҳәалоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.